Tout est départ. Du mouvement, il n'y a pas à démordre. Du mouvement dans l'azur ou l'asphalte, les volcans ou les glaces. Le moindre geste a semé des étoiles sur la terre. Qui ne sent la cavalcade, le carnaval, la migration des corps et des pierres? Le moindre écart a jeté des outrages au ciel. Qui n'accueille les chaos, les blasphèmes, les caresses et les traces? Le moindre pas a levé d'autres horizons. Qui ne vit d'alerte, de temps anéantis, de souffles brûlants et d'ombre? Tout est dépense, tout est désert, au grand miroir de nos mains vides. Comment passe un poème au plus près des jours et des nuits, des clameurs, des émeutes, des amours, des souffrances ou des deuils? Comment, pour qui n'apparente pas le chant au songe, ni le souffle au soupir? Comment, pour qui n'entend pas se dessaisir d'un surcroît de ferveur, de fureur, de risque? Les mots sont des provisions de bouche qui affament, agacent, jettent sur les routes. Des aliments qui ne se digèrent pas. Ils ont à l'occasion pouvoir de boussole qui reste sur l'estomac, tant qu'on ne les rend pas aux muscles de la langue, tant qu'on ne les accorde pas aux signes, aux mystères, tant qu'on ne les voue pas au péril le plus pur. Qu'importe le verbe, la parole, l'écriture, s'il n'y a merveille incarnée, transe de son et de sens, jubilation qui fait ensemble agir et non agir. L'absolu est une révolte qui jamais ne renie ses prodiges, l'infini une caresse foudroyante sur la peau. Il est des phrases embarcadères, des noms aimantés, des chansons qui d'avance larguent nos amarres. Comment ne pas perdre le contact d'avec cette chance qui nous perd et fait de nous des survivants féroces? D'abord en refusant d'être son propre copiste, en changeant d'allant et d'allure, en n'opérant aucun repli tactique sur des pages allouées, garanties, balisées. Au-delà des preuves ou des traces, le poète n'a pas à fournir à la demande, même pas à la sienne, mais à se donner corps et âme dans les mots, corps et âme hors des mots. Son énergie tient du coup de foudre, sa conscience éclaire un fol abîme. Il est présent farouche, insouciance neuve, gaieté tragique, ou alors il n'est pas. Sa ligne d'horizon n'est pas ligne de fuite, juste une brèche au ras des toits, une clairière où danser. Et je crie que je voudrais tourner là-haut comme un derviche qui troue la terre jusqu'au cœur. Et je m'acharne à mettre en lumière un poème pareil à un pays sans fin. J'avoue que je ne suis qu'autant que je m'évade.